suangte nangawn Abraham suan le khakte in bawl thei lel hi, ci-in ah i santakah nena om suk hi. Tua hi-in ah a masa in ah ngul bangin ngian a zang note aw, hong tung ding zauva hehna pan na suahtak theih nading uh kua in hong ngen ahi hiam? Tua hi ciangah tua Johan i tuiphum mawhna kisik kik a, tui a kiphumte pen a mawhna mai ding cih thu hi-in ah, pawlkhatte in um in na na pai uh hi. Ahi zong pawlkhatte in um het lo-in ah, tua bang peuh tawh mawhna mai theihna om lo hi. Siampite kiang mah ngan khat peuh, ahih kei leh vakhu khat peuh a neih zui a, a kivaihawm hi mawk in ah, bangmah a nei kei lote pen vakhu ciang tawh i sak thei in ah, a neite pen tuu ahih kei leh bawng cih bang dan in ah a na zang piakpiak. Tua pen mawh mai nading a siampite kiangah a na pai uh hi, tua hun laitakin. Tua hi in ah, ahi zong hih Johan kiko tak ciangin ah, ngamlak a kiko pa aw a ci Isaiah in a na ngen mah bang tua kiko pa aw hi pen, note khempeuh na mawhna mai nading un Jordan mual ah kibaptai un, ci mawk in ah, tua pen mi pawlkhatte in na um in ah a up tak ciang, tua mawhna mai ding ahih mawk leh a ngan la nei lo a, a nei lo deuhdeuh kei lo hi mai, ngel kha ding ahi ve. Eimah mah bangah a zawngte hi kha ding hi, a tamzaw pen. Tua bangah mai thei ding a leh ci-in ah, neihsa a kicing lote, a ki-at tuan lo hang ahi dingin ngaihsun leh man deuh dingin zong tuat in, upna zong hi pah khol lo in ah, tua siampite kiangah pai pen an nel tua dah, a sa tua dah cih dan tua dan a amah a pak namtui mah bangmah nam tampi na om suk ding hi. Tuate khempeuh sangin ah tua kiko pa aw pen tui kiphum ding a mawhna mai nading cih thu hi ahih ciang, tua tawh kisang ding a leh ci-a a neihsa, a lamsa, tua piakpiak mawh mai nading pen a nei lo zaw deuhte pen hi kha ngel ding hi. Tuate va pai in ah a kiphum uh na na hi hi, cih pen. Tua lai-ah phum theih nadingin ah i Pa in ama tungah a thu a kipiasa ahih mah bangin ama nasep hi mawk hi. Tua ciang tua lai-ah pai mite kiangah, note pen ngul bangin ngian a zang mite hi inteh. Tua ngul banga ngian a zang mite hi napi uh cin, tua zauva hehna pan na suahtak theih nadingin kua in hih thu hong hilh hiam, na ci in ah, amaute dawnkikna pen ki-at lo hi. Tua ahih manin ah na kisikkikna a kilat nadingun gamta un, gamtatna kisam hi tuak hi. Note khat le khat in Abraham suante hi ngawn hi, i hi ngawn hi mawk cih kei un. Abraham suante cih pen, Lai Siangtho a na ngenna sungah, za sawm le sim, note suaktate na hi ding uh hi, a cih takteh, kote cih mah in ah sal in om ngei kei ung, mi khut nuai-ah om ngei kei ung. A bang pan a suakta ding hiam, tua na thungen pen man lo hi, ci na na nial uh hi. Ahi a, za sawm le sim bang na dawng hiam cih leh, mi khatpeuh pen mawhna ahih leh pen, mi khempeuh pen mawhna sila hi, tua ahih man tua sila pan na suahtak theih nadingun, ci-in ah, a thu a ngente pen tua mite in na na um thei lo in ah, na na om uh hi. Kote pa pen Abraham hi, ci-in ah, Abraham hi na ci uh hangin, Abraham in ah kei hong mudah lo hi. Ama nasep pen tua bangin aman na sem ngei lo hi, note in kei thah dingin nong dong den uh hi. Abraham tate na hi kei uh hi, note pa pen dawimangpa hi, ci-in ah na na ngen hi. Tua mah bangin santakah Abraham suan i hi ngawn cih mawk cih kei un, a cih pen a nuai-ah en suk le, ken kong ci-in ah, zauva in hih suangte nangawn Abraham suan le khakte in bawl thei lel hi. Tua pen a bawl thei lel ahihna koi tengah om hiam cih ciangin ah, Isaiah sunga i gen gen sa mah bangin ah, ngamdam mipa, ngamdam mite, keima thupiakte, ka thukhante zui-a, ka Sabbath-te a tan leh amah pen, Israel mite sang min a hoihzaw ka pia ding hi, cih thu na na om hi. Tua ciangin ah Lai Siangtho sungah i et ciangin ah, Ruth cih pen numei hoih mahmah ci-in ah nute ni-ah a kingen phadiak khat na na hi hi. Tua Ruth pen Israel mi hi lo hi. Moab mite hi in ah, Israel mite in amau mite ahi lo, midang nam khat. Israel mite sungah pen amau Israelte bek mah tawh nu le pa kiteng ding cih thu hi napi in ah, hiah tua Ruth pen amah a lawmpa Israelte hi a, tua sungah, a Israelte tawh kiteng takte a lawmpa pen, a thumang lo suak ahih manin minam dangte dong mawk ahih ciangin, a hiang minam dangte a zon hangin tua Ruth pen a lungsim hoih in ah, a teeknu kiangah a lawmpa sih sik ciang piahpiah sawl ciang, nang innkuan pen kei innkuan, nang Pasian pen kei Pasian, nangma beh phung na u na nau pen kei u le nau ka beh ka phung hi ding hi, ci. Ama i kipiak ngamna le a upnate, a pumpi a nuntakna khempeuh a piak manin ah, amah ngamdang mi, minam dang mi hi napi in, Ruth pen thupha ngah in ah ama tungtawn panin ah Israel mite khang a na kisim na hi suk hi. Tua lai-ah suangte pen suaksak thei lel hi ci hi zaw hangin a na ngen pen, tua lai-in mite a kikhen mahmah hi a, tua hun ahi nawn lo, Joshua Messiah hun mahmah nangawn in ah, amah sih ma in ah, Samari numeinu kiangah, bang teng ngen hiam a cih ciangin ah, uite, tate an ne ding pen uite kipia ngei lo hi, ci hi. Thupha piak pia nuam vet lo. Amah a ta a dam lo a cihna pen hong hehpih in, ci-a kiko hi in ah, a kiko tak ciang, tate an ne ding uite kipia ngei kei, paikhia in a ci ta. Ahi zong tua nu upna lian ahih manin ah, an sabuai tung pan a tate an ne ding a a om pen a nemkiate ui in tawm thei sam hi, a cih takteh tua upna lian sa ahih manin ah, Joshua Messiah in tua nu deihna le a ngaihsutnate a tangtung, a deih zah le na tangtungsak hi. Tuate i et ciangin ah Joshua Messiah hun mahmah in zong minam dangte le amau Israelte a na kikhen mahmah uh hi a, ahi zongin ah i pa in ah i sak nuam peuh le suang tum nangawn Abraham suante suaksak thei lel hi a cih mah bangin hong suaksak suak hi. Eite Israel mi i hi a, i hi kei zongin, i hih kei phial le zong tuni in ah ama i Sabbath ni i tanna le ama thupiakte i zuihna hangin eite in Abraham i pu ahih theihna, eite a dingin ah a lungmuanhuai ahihna thu na na om suk hi. Singkung phuk dingin thei tawh kingim zo hi. Ngah hoih a ngah lo singkung khempeuh kiphukin meikhuk sungah kikhul ding hi, a ci hi. Ngah hoih a ngah le ngah hoih a ngah hong om in ah, tua sungah Abraham suan ahih mawk hangin ah ngah hoih ngah kei leh, dena a tungah bang na ngen hiam cih leh, ngamtatna, note na kisikkikna uh a kilat nadingin ngamta un, a cih pen tua lai-ah na na om suk in ah, ngah hoih a ngah lo singkung khempeuh kiphukin meikhu sungah kikhul ding hi, a ci hi. Tua ciangin mihonpite in, tua bang ahih leh bangci ngamtat ding ka hi uh hiam, ci-in a dot uh ciangin, Johan in, puannak a nei, nih a nei mipa in a nei lote hawm un, ci-in a dawng hi. Puannak a nei lote, puannak a nei, nih a neite in a nei lote khat hawm ding, an nek ding a neite in a nei lote hawm ding. Tua lai-ah a hopna thu ah ngamtatna a kilangkhia, tua mai nei ngamtatna kilang hi, a kilangkhia ding kisam hi cih pen i mukhia thei hi. Siahdongte pawlkhat zong tui a kiphum dingin hong pai-in Johan kiangah, Sia aw, bangci ngamtat ding ka hi uh hiam? Ci-in a dong uh hi, ci leuleu hi. Amah in, na dot ding uh a kilawm dah val dong kei un, ci-in a dawng hi. Tua khit tak ciang kua hong pai lai hiam cih leh ngalkapte hong pai leuleu. Ngalkap pawlkhat in zong ama kiangah, kote bangci ngamtat ding ka hi uh hiam? Ci-in a dot uh ciangin, zawhthawh thu tawh ahi a, a man lopi-in mawhsakna tawh ahi zongin, kuama sum sut kei unla, na khasum dah uh tawh lungkim un, ci-in a dawng hi. Tua hi ngalkapte i sep ding om, a ke mipite i sep ding om, siahdong sumdongte i sep ding om in ah, tuate khempeuh pen i hih theih ding, a tui kiphum bek na hi lo in ah, a ngamtat ding uh, a luhek zia ding uh, tua lai-ah na na ngen ciat hi. Thulian khat peuhpeuh hong piang ding hi ci-in mite lawpna kham semsem a, hih pa pen Messiah hi kha ding hi ci-in mite in a lungsim sungah ngaihsun uh hi. Thupi lamdang sa mahmah uh hi ci. Tua banga na a sep ciangin ah mite lungsim zong nuam in ah, tua biakpiakna siampite kianga ngan tawh a pai, a lungnop zah mah in ah, amaute tua ngan tawh hi lo in ah, mawhna kisik kik a, tui sungah kipum uh tak ciang a lungsim uh tangzang in ah, tua ngan mah tawh ahih mah bangin a lungsim uh nuam hi. Tua bangah nuamsak thei ahih manin ah tua Johan pen, hih pa pen Johan hi lo ding a, eite in a met ahi Messiah kici hi ding hi, ci-in ah mite lungsim sungah ngaihsun uh hi. Tua ahih ciang Johan in amaute kiangah, keima in tui sungah note hong phum hi. Ahi zongin kei sangin nakpi takin a lianzaw khat hong pai lai ding hi. Ama khedap khau sutsak ding nangawn in kei ka kilawm zo nai kei hi. Kei ka kilawm zo nai kei hi. Tua pa hong pai lai thu khat ngen suk lai hong suak ahi maw? Amah in Kha Siangtho le mei sungah note hong phum ding hi. Amah in a khut sungah lawhpi tawi a, a tang a tak teng an sal sungah kholin, a si teng a mit ngei lo mei sungah pul ding hi, ci-in a ngen hi. Tua ahih ciangah amah pen mawhmaina ciang hi-in ah, vangam tunna hi nai lo hong suak hi. Mawhna a kisikte i mawhmai theih nadingin, gentehna in ah tua mawhmaina pen lamdang ka sa mahmah hi bang. Mi khat tungah ei nakpi takah khial dingin ah, tua i khialh pen, tua kisik in ah tui kiphum leng a mai hi leh kilawm tua kai tua hun laitakin maw. I khialhnate tungah i thum bek tham lo a, tua biakpiakna a neih kei leh pen a dangte ah a mai lo hi napi in ah, tua biakpiakna siampite va ko kul sese lo a, Johan kiangah pai ziau a, kuama theih loh kal a i pai ziau pen i pai a sang hi tuak mawk hi. Tua ahih manin ah tua mite pen, tua laitak a khang mite a dingin ah nakpi tak lungdam huai a, mawhmaina ciang hi-in ah vangam tunna le a sia le pha khenna om nai lo hong suak hi. Tua pen a khen dingin kei nungah khat hong pai ding a, tua pa in ah, mei sung le Kha Siangtho, Kha Siangtho le mei sungah note hong phum ding hi. Tua hong phum ding pa i thu pen amah lian mahmah ahih manin ah, kei pen thupi na hong sak uh, kei sang thupi zaw tham a, ama khedap khau a phel ding nangawn in kilawmna ka nei kei hi. A cih nopna, tua pa thu na mang na lung na ngai ta uh, a ci suak mawk ahi ve. Tua ahih ciangah tua Johan i khan sungah a piang thute i et ciangin, amah pen Yahshua Messiah mai-ah a kikopa, lamsialpa a cih mah bangin lamsialpa hi-in ah, tua lamsialpa sialna sungah a mang mi ta ding, Yahshua Messiah hong tun, a nasepna hong tun ciangin ah, tua mite a dingin pen haksa nawn het lo, baih takin ah, awl takin ah ama ding dawhsan a na hi kha ding hi. Tua mah bangin tuni-in ah eite zong Sabbath cih pen, a hong tung ding kum 1000 manna ahih mah bangin, tuni-a a mang cinsa ta dingin tua hun ciang, bang ci dia, hi vaivai cih bang, kilawm lo cih bang om nawn lo in ah, nuam takin eite i zat theih nading pen a na om toto hi ci-in ah, tuni-in ah kicing lo ahi zongin, i upna le i muannate khahsuah loin, mite in gamtatna kul kei a cih hangin ah, tui kiphum ziau ding pa kiangah a pai mite tungah gamtat nading amau i nam ciat in ah piakna na na nei hi. Tua mah bangin ah mihing khat ahih nak leh ei tawh kituakin i sep ding, i bawl ding, i upna a kilatkhiat theih nading a cih mah bang i upna i kisik kik lam a kilatkhiat theih nadingin ah na gamtat uh kul hi a cih mah bangin ah, i mawhna mai-a i lungdam theih nadingin a kilamkhia gamtatna a kul ahihnate tuni-in ah i theihsa sa-in a ngen kik phapha suak hang.